Saludos, bienvenida a este nuevo video. Mi nombre es Daniel García, estudiante de Ingeniería Mecánica de Desarrollo. Esta asignatura es Máquinas Especiales con el profesor Marón Jerónimo Arias. Y en esta ocasión vamos a realizar esta pieza con la aplicación Windows. Vamos a abrir la aplicación. De aquí vamos a crear un nuevo proyecto. Vamos a darlo. Luego vamos a darle nombre, torno, número 3. Y de aquí vamos a registrar, vamos a máquina, vamos a ponerlo a 0, X mismo, y puta mismo a 0, y puta Z a 0. Y X máximo a 100, Z a 200. Luego vamos a herramienta, vamos a ponerlo a 100 y a 200. Luego vamos al grupo, vamos a ponerlo a 110 y aquí vamos a ponerlo a 60. Ok, bueno, aquí está 40, 40, 40, 55 más 88. Vamos a ponerlo a 100. Y vamos a origen del programa, y aquí donde dice una KI 54, vamos a ponerlo a 100 y luego vamos a guardar y salir. Y de aquí vamos al editor donde vamos a poner los códigos para hacer la pieza, para hacer la pieza. Y primero vamos a poner como aquí 94 y F80, que es avance, y velocidad de oscillo, que es S1000, y luego G54 y G96, F0.04 y S800 y D1.1 y M04. Y luego vamos a poner el código G00, X100, Z0 y vamos a copiarlo para trabajar. Y de aquí vamos a hacer la lectura de la pieza. Y para seguir vamos a poner los códigos G01, X55 y Z, por ejemplo, Z-1. Y luego G01, X40 y Z65. Z-65. Y luego G01, X30 y Z-45. G01, X12 y Z-12
x30 z menos 30 menos 30 y luego tiene 30. Vamos a mirar, vamos a analizar, vamos a guardar y salir. No, vamos al editor a explicar. De aquí vamos a x50, x máximo aquí, y z100, elegimos 100 así por acaso, y g1x40 y z60 es aquí, estamos aquí, pero 30 más 15 más 20 será 65, y luego x30 esta y z45, 30 más 15 más este, y luego vamos a x12 que aquí y z12, y luego para realizar esta parte más 12 más 18, 30, entonces x 30 y z 30 para hacerlo, y luego el código IN30 para finalizar, y luego vamos a salir y vamos a marchar, vamos a disminuir la velocidad para verlo despacio, marchar. Y ahí, gracias.